Үтеке Абулын эфирге Саха Сирия информационная бери студияға дуар тұрудық. Анабырыл ғығар төт қонуқтағыта аяңна турынан баран сөппі жону көрдүйілдер. Арктик улыстырытын жүкускайға тұғынчатан тақса тонна балығы ағалылар. Горна бірджігестеған библиотекат электронной кинегене улар сыниматын сайынларар. Анабыр улугар өз сөппет кейіні көрдүйлер. Бұтуынан Якутия хүлбет өт ханалғы улуста келем диспетчиска сұлыспаттан етінеддилер. Алтыны онақсыз күнігар сасқыла бөлігіттен икер кей оны бір күз сарсы да бес аңар часқы бұранынан не электргер тұрмыттар суққа күрдігінен жерлерге тиекті әқтері бедді күн бүгінге дерекенілерттен тоқты етіндері суық дейін. Улус келем диспетчиска сұлыспаты начальнігі Николай Тимофеев әтер. Білігін сөппет жону көрдүйлі ұтылдар. Жокуска аэропордугар бухарсыдаттан туманнақ болан 13 рейс болжығы ухата чуылан Якутия авиакомпания Сеултан көппіт сөмілуеті. Хабаровскайға етенне әме Якутия оны аэрофлот 4 рейсі Нюрнбергге атарылы бұттырым. Сөмілуеттір көтюйлері қаллан тұрғыттан тұтылықта ден аэропорт пресс ұлыспаты етіндері. Жокускай аэропордугар атта толкуйды. Әпшесвене палата коластағы келбет 10 аты білінеді. Олгигар Петр Бекетов, Марк Жирков, этнограф Гаврил Ксенофонтов, социалистическая үлі героя сағаттан бастықы лөтчік Валерий Кузьмин, өксөкілі Хөліксөй, Владимир Ларионов, Манчары Бағылай, Михаил Николаев, Бұлатын Оюнскай, онна тігін Дархан аттыры кеддилер. Бүгін әттен коластағын сағаланар великий имена точка РФ анал сайқы кейрен коластық қытын әбет әріпшесіне палатыға Илжан Бере қытын сөп. Етіні сәргі Россия мен история музейге тұймады аты әрген кейінігер Жокуска аэропордығар Илі баттағыны құмы еқтірі. Бұ бір әйкі дойды түрден 5 бөдің аэропорда қыттар, ол егер Жокуска аэропорт бар. Коластағын түмігі ақсынне бәйіз күнігер білдегі. Өлені рүйі тұрыр күңі солу білімнер үлі сағаланына қатас бауласқай қайсқанан қытылға солу тенгіне оңырысы жалылыр. Үліне мех дұрыстырой тілі тұғытыр. Өрүйі тұрағыңы масына ұйығар қатчақтаған керер кемігер контроллыр анал пост үлілігі. Оттан күңі сол қаған арылылыра мұз тұраттан онына күн жыл тұрғыттан бұатшы тұтылықта. Арктик улыстарғар сайын ұстата бұлтамыт балығы кейін қораққа тейі түміктеніне екі түймеғанан тұғынчатан тақса туынна балық келі, онтон аңарын жүкізгі пордығыр бүйінгеттен сүйекен сағалатылар. Кулларға үгітші ұғылы бұд көміз қатырықтақ жүкізгі пордығыр сүйекенер. Ұғыс олын бүдіхек сұрыдын баттаға қотын ұстартан 270 тонна балық келі. Туймада агроснап, малчығап қарабыла, абыйынан алла еханан ергейді. Онтон Магдебург қалыма балықтыр участоктарытан толыры тиен ағылла. Тұн қаламы тұрын бе біті, қарабылар, тәңгі келілер. Атақ болғаны балық өттінен дедаққа бұйыл рәпушқа тақы бата, еті индигиркі онына қалымай түтір, қайылты олар балықтары намну ағаяқ, ұрқу көтдірінен. Күндебей балықтан чақчы мәлие сұсты біттен аллыра қалыма балықсыттара соң үйелілер. Олынығар чүйірі изеніне маяғас балығы қойуытық қаптаран Николай Негиреба жоғыз қайысты ата 7-10 тонна бұланын толыр бұд. У меня работает три рыбака. Один вообще, Живуцкий Леонард Леонардович, ему 60 лет. Но он добывает в течение года, уже несколько лет подряд, порядка 30-33 тонн. Один. Біз төгі үлігі сұрата мүнгілден қоты сір балық сұттыра сай үстіта 2-інжіктан тақса тонна көміз қадырықтағы бұлтатылар. Бұ ұрыққы жыл түмігін 15 біргінін көғарар. Бұлың қайысты олары жә ұомылы көйділер, 500 жеке тоннаны ұлылар, ұсияналар күндебеге табылынылар, 200-тен тақса тоннаны тағардылар. Мантын күгін бұламыттен күгінгі бұтинаға 2-інші тоннаны балықтық тақ біт. Мусанына, бачағына бігі правительстіна берілігі бұланы оны көғыта бұтын толырыр сұрықтақ бұд.
сорук булан ситере жила бирөттө. Көмүс лапчаннах туга хайдаган ханда кахан болтамыта контролланар. Балыгы сүйкүркемге туста улеттер келен кырагдык бедибиркелетлер. Бысырыга барыта орунондугар эрери нарондук болбатах. Былырын эки кеи көстүбүтө. Көңүлө хох балык тар хоровар кенеллер или бетер олы бетер бир балык көрүнгөн ондугар атын балыгы. Агалар түгеннере бар эти. Олор эпиетнеске тандылдылар. Страф кемее, административный штраф, 2000-тан 5000-лы, онтон ущерб оланы уже хас бидди балык көрүнгөнүн. Хотысер күндү балыга билигин астыр өлүр телителеринен тарганан бу недиеле бүтүүдө Жакускайга улахан жарбанкага тардылдыган. Кең атыйга барыта сүрбөт онда көмүс лапчаанах уурулуган. Екатерина Амосова, Жулус Никентиев, Жакускай. Алрос акционердерин учурду согу опсай муняр компания кетен күрөт себетин саңа составын таллылар. Онуха бир бастыгынан бүгүнгө дери үлөлү олор бут себет болжогон энине үлөтүн токтоторго кулаштатылар. Уста бравлытынан себеки 15 кийкирер, онтон сеттете Россия Федерациятын бияс сакасынын бир себетиле бир чилен муниципалитет элиттен онна инвестициялыр компанияттан фондолардан 2 тутулга соо директор бар булукта. Муньяк түмүгүнан саңа составка сахасириттен Илдархан Айсе, Николаев, республика премьер-министра Владимир Солодов, Камсават Байдуулун Насир Сыгынагыты министри Евгения Григорьева, тутулго соо директорго Галина Макарова, муниципальный терилиттен Николай Александров, онна сахасирин представителинен Сергей Месников кийдилер. Кетен көрөр себет билерге курдук полномочия хүрдөк улахан онна Солтада вопросы были хорошо, окурдук, кетен көрөр себет компетенции тиркилер бу алроса инники сайдер кескелин программата, алроса инники хиллага бюджетин көрүү онда ону бийгети, онда алроса компания сыл устата бийтин бу проектсуны улогор жагагар эптөк договордер түхэсигер бу кетен көрөр себет ону көрөр бийлетер онда бийгергетер. Республикан тирихин онна компаниян тирихин көмүскен бийги турусу вопростар бутун Олимпиада арсыңыттан сагаланар Жокускай нерунгири кураттар уанна жатай бүйлеген уон уйрақтелеттетігар ытылдыға. Бастыңдар бир ыйынан Москваға болыр национальный чемпионат финалыгар керектері. Горный Лугун библиотечина сетиме республика бир тақсыла хулелағынан билдер. Бержигестаққа бар Петрова Кумов атынан кин библиотека ағатчылыргар анығылы литрес дені кенеге улар сыйнематын сайынларын әрер. Бегі орынны даустыр білік бет салғыр. Бұлырын келбет. Литрес электронный кенегелер улар сый проега улускал бақ кейсен әретін ұлыла. Барыта дөсіздан тақса ағатчылақ бұд. Ол ағатчылар бұп бары кереннер көрілер, онна библиотекардан запростан ағылар. Онна бігі бұл қатчы көрілі бүтінен, әлбәккі босқа ағар. Тілі бірі барда библиотекардан. Яны Сметанина библиотека бастыңа ағатчыда. Литрес проекті кереғаттен аны маны туғанар болды. Олысты бастағанан ағар. Сен әріре ден, бағыр бұт кенегетін тұталырыттан. Нады бұт кенегетін қаған бары келен ағығын әп. Онна бири суроога эн ого билип берилер инде көрдүк. Аларга радио Павлачев аттан пример. Ого эн күнү кинегени күтөгө эн кахан келери экен сериялары. Багалар барта туган энтү. Ага чекке кетер кийгенге кийин библиотека. Келен абонентке карточкалы каранады. Play Market'тан литрестен скачайдыр. Скачайдан баран разы бу читательским билетом ден кирер горный улустен. Онан кирдана кини бесплатно төгө бар кинигени журналы учебниги бардын көрөр. Бердигеса гимназияченечилери литрес программаны бир бастыкандан тухамбыттара. Билигин кинилер үйрактерин интегир кинигелерин баа кото агыллар. Кырк интернетна да трафик на себет. Он улана бле загрузкалабахан көрдүк. Харазыны көрдөрүм бар. Интернетке көрөр көрдү. Бле интернет браузердерге караматаны. Оны көрдү харазы көрдөр. Горный Лугун библиотекардара. Үлэ рас көнүңү туханан улууска кинигени агыты хамын. Үддөтөр багалактар. Михаил Мадускай Михута, Бердигестер, Горный.
Жокускага түйөт ого уяна былырын балаган айттен бир келем олохто продукциягар көспүтө. Карачаннар дурубелерге тухалах иңемтелек бе ахын үйөлүн күннет ахыллыра улаталларга сайдалларга көмөлөр. Елизавета Васильева салгыр. Сибихей этмине гротахтан салат сахалы лепеске айтенне отонуда. Бу курдук ладушка уяни тилчилери күннете бе продукциядан ахын тотохана ахыллар. Маны таһанан оголор элбахтык үтахлыгы ванна балыктан пирогу кетилиетем саяллар. Олохто продукция ахын көрүнгө тута сүрбө күнгөн оголлар. Олихин ашчыттар тугастылларын эрдеттен билер болан ырахыны көрсөбөттөр. Мне нравится пить морс и кушать мясо, потому что это полезно и вкусно. Оголорум наа билеллер, кыгым кепсир, кине ол ахлыктары олусса билен ахыр. Кыра уолум агаяк байан ахыр эте, онтан быйыл кине ахыра элбэте, мен он никемин бэм көрдүм. Ладушка хуяңа 200-тен тақсы оғысылджар. Маныға раз дұрубиела оғы бары чоттынан аллергиктарға туспа асыстынар. Бұ білден тұрар қаз бірде оғы ұраты болғымта тұғыта болар. Каждому ребенку с аллергическими заболеваниями готовится отдельное меню. Повар, значит, хорошо знает. И в отдельных кастрюльках она, например, вместо сегодня якутской лепешки из состава, где есть пшеница, она уже приготовила рисовую лепешку. Вот. Если ребенку нельзя мясо, то, соответственно, это, конечно, мы тоже заменяем другим блюдом. Бир келем олохтоо продукциягар көйү тургутук брадияга былырын балаганы игаралокка кирбите. Маныха огахлыгын харчыта сеттуан иккимелүйүнүнөн үрдэн бербите. Брадияга барта 4-9 саат капсар, болохтоо коңгурун таараатчылары өйүр суруктаг болара биренер. Елизавета Васильева, Григорий Хлопков, Саха Телевиденте, Чукускай. Василий Егоров спортивный карьерадыгар үйүс төгүлүн Россия чемпионатын кыйлагынан буолла. Өрөбүлөргө Жокускайга боксага дойду чемпионаты түмүктенне. Биэмбир региондон 300 агуунтан такса спортсмен кытынна. Улахан тарыхына бокса федерациятын генеральный секретари Умар Кремлев Олимпиада аандыйды Европа кыйлактыргыл жыттатылар. Саха Сырымбылагын сүрбө үз боксер көмүскөте Россия командатын саппагар 5 уол кирде. Сетенне үйіс төдіс күндігер айыба Улахан Конгрегер боксы 2 жылға табы арылыға. Онтон Василий Егоров команда сүрін састабын кітті жарыгын келер үй ортотуктан сағылыға. Петен сылағы тава тағам ұты, конечно. Но еші өйдік кесе құн бағар артым, бәімкі жаным көрін олардалар өмітті, мен опыттақ боламын, оны Улахан Веземанин ұрба тағам. Олегентен қаз бейді кесе бәрі, жарық кеда қарқұрды кесе бі Онатын бардын такойду жамын, бардын контролируй да жамын, без бойын ордым. Табы кайы мен аныбын, бәм чугас жамар терапевттер бер, уайдар бар, әджи бер, бәм тренер бар, Артур Ишпахомовка, Нухан Сергей Владимировичка, онна бүтін сақам жанығар барлығыргар аныбын. Сонун мутитенек республикабит сонунун бейге кампаниямыт интернет сайттыгар ағын, көрің, истің, әтенге болуң, кірсюха дерім.